Горнай улууһугар Дьосковскайда дьиэ кэргэн. Тиэргэннэрин иһигэр умсулҕаннаах дьарыгым, бар дьоммор быыстапка үлэлээбитэ сылтан ордон эрэр. Бу проект дойдубут президенин гранынан ситиһиллибитэ. Билигин санаатахха, биирдэ барыта баар буола түспэтэҕэ. Баҕалаах дьоҥҥо туох барыта кыаллар эбээт. Оттон били биһиги дьиэҕэ өр баҕайы тутан турбута дии дьиэҕэ манна ууран, онно үлэлэрэ дэлби элбээннэр туох ити бастакы саҕалааһыны Матрена Семеновна музей үлэһитэ балтыбыт киирэ-киирэ сыыллы быһа хаайбыта. Көрдөрүн быыстапка бу тоҕо онно-манна быраҕа сылдьаҕытый, туо хосбоҕунан, туо диэнинэн остуол олоппо туумба барыта туолан турбутун. Ону дьэ наконец иннитин ылан дьэ бастакы быыстапката краеведческай музейга буолбута. Онтон ыла дьэ ити саҕаланна. Ити уоһэтте сыл бүтүүтэ. Онтон уже ити элбэх серийнэй үлэлэр олох биирдии-биирдии таххан бара турдулар. Ол таххан барбыттарын кэннэ туохха Ньурбаҕа ыҥырыллыбыппыт первый международный этнофестивальга. Дьэ туран, онно тиийбиттэригэр маннык сүбэни-аманы истибиттэр. Эһиги экспонаттаргытынан номнуо киэҥ эйгэҕэ таһаарар, дьоҥҥо көрдөрөр кыахтаммыккыт. Онон бэйэ дьиэлэнэр кэмҥит кэлбит диэн. Өлүһүн дьэти Айтал торговай центрга хос арендаламмыт онно турбуппут. Онно это 5 ый турбуппут. Дьон бөҕөтө көрбүтэ. Онто уже дьоҥҥо биллэн, администрация игин билэн, уонна били арендата иһин ыарахан баҕайыта өлүһүн биһиэхэ ити местная администрация Ксения Михайловналаах Алексей Григорьевич хос биэртэрэ. Ол хоско үлэлээтибит. Ол хоско үлэлии турдахпытына туох ба удобная суох баҕайыта дьоннор ылдьыбыттара аҕай гынан баран биһиэхэ бэйэбитигэр удобная суоҕа уонна били бэйэбит маннык миэстэ дьиэлээхпит эбитэ буолла бэйэбит туох олох маннык бас билэр бэйэбит баҕабытынан хайдах гынан үлэлиир иһин диэн онно ол бэйэбит тиэргэммит иһигэр туттарга онно баҕа санаалаах киирэн кэлбитэ. Үлэбитин биһи аан манна бу территорияҕа буллаана маннык сайыҥҥы дьиэлээх этибит хаптаһын там кыра хоспох курдук баар этэ душ баар этэ ону көтөрүттэн хаҕалаатахпыт дии бу территориябытыгар ону оҕолорбут кэлэннэр бу девятое мая бырааһынньыга кэлэннэр олох уотунньуктааммыт быраатым Бүөтүр тыраахтарынан свалкаҕа тахсыбыт үс Төтүөттэр тыып ыла бременно ол туох манна ол эргэ малларбытын барытын хомуйан. Оттон аҕалааммыт ол материалбыт кэллэ, онтон дьаадьы тутан онно хаҕаланан барда. Кими Степан Петрович Терентьеви аҕаламмыт манна алгыстаттыбыт. Бу миэстэбитин туохтара астаттыбыт. Онно таһыннык чүөй баатык туох да туга суох биир даҕаны аадьуо аҕыйах буолан аадьуоттан тутан ол проегынан көрөн оннук дьиэ тахсан кэллэ бу. Бэрдигэстээх сэлиэнньэтин олохтооҕо талба талааннаах Валерий Дисковский сиэн харах удьурхайтан, талахтан, мутуктан-силистэн оҥорбут оҥоһуктарын анаан-минээн кэлэн көрөөччү, сэҥээрээччи элбээн иһэр. Керамист учуонай Василий Тагров маны таба көрөн, айар үлэтин хайысхатын каринопластика диэн ыйан биэрбит. Антонина Николаевна уонна Валерий Моисеевич Десковскайдар быыстапкаларыгар туруоруллубут 300 эспэнээт барыта бэйэтэ туспа, сэһэннээх, остуоруйалаах. Дьэ бу бэс уруттан хаһыллыбыт имэҥ диэн, страсть диэн көрөргө курдук ол уоллаах кыыс тутуһан ыбылыта тутуһан аҕан олороллор дии. Маны мин буоллаҕына туох диибин. Дьэ бу маны мэрийдэххитинэ эһиги дьиэ кэргэҥҥит уйаҕыт, ньээкэ уйаҕыт, тапталгыт куруук эһиэнэ маннык харыстанан өр өр сылларга маннык сылдьыаххыт, бииргэ сылдьыаххыт диэн. Дьэ маны имэрийэллэр аҕай. Имэрийэн бүппүттэрин кэннэ мин маннык эргитэ биэрэбин сөп. Уонна эргитэ биэрэм Табы уже все бу оҕо үөскээтэ, бу оҕо кута. Оҕо кута бу сүрэх диэн. Бу буоллаҕына та маастар Валерий Моисеевич бэйэтэ маннык дьоҥҥо бэйэлэрэ хайаатыннар диэн хаалларбыт. Дигинэ бу барыта маннык уурбу. Вот үһүс легенда бу буолбут үлэбит бу турар. Эп. Уонна буоллаҕына та бу бу үлэни эмиэ бу бэс урун хаһан. Төлкө биһигэ диэн ааттаах эмиэ оттон оҕолонуон, хайыан баҕалаахтар дьэ бу манна эмиэ имэрийэн, томоруйан аҕам биэрэллэр. Вот отто бу кин дьон да санаата билигин отоннук бааттаһа төһөннөн били үчүгэй аныыгын хайыгын туолар олоххо киирэр диэн. Вот. Ону биһи боппоппут, ким баҕалаах дьоннук кэлбит маны ыалдьыттар маны имэрийэн астынан бараллар. Аҕа баһылык Валерий Моисеевич суоппар идэлээх. Баардаах баара батарбакка, кэлин айар үлэннэн, утумнаахтык дьарыктанан, аҕыйах сыл иһигэр удьурхайтан, мас силиһэ мутуга араастаан үүммүтүн көрөн, бэрт дьикти оҥоһуктары нарылаан, толкуйдаан таһаарар. Эрдэ сөбүлүү көрбүтүн дьиэтигэр аҕалан, мунньар буоллаҕына, кэлин дьон ураты дьарыгын бэлиэтии көрөн, араас быһыылаах мас силиһин, мутугун аҕалан биэрэр идэлэммиттэр. Тугу оҥоруон сөбүй диэбит курдук аҕалан биэр. Холобура, Викторым бу Иван суох буоллаҕына, Тааттаҕа дойдутугар баран иһэн массыына анныгар кыбыллан хаалбыт уонна бу хахыйах төрдүн быраҕан иһэн ээ илдьэн биэриэм диэн ханаан манна аҕалан миэхэ биэрбитэ. Бу онтон буоллаҕына бу маннык сайын этэ ардахтаах кэмҥэ онно сылдьан баран аҕалан баран бу биэрбититтэн бу маннык бу кыталыктар диэн үлэни таһаарбытым манна. Тэти курдук дьоннор аҕалан удьурхай да аҕалан биэрэллэр. Уонна интэриэһиргээбит холобура утуктарын иһин, иликтэрин аҕалар буоллулар. Маастар ойуулаан көрөр, дьоҕура сайдыбытын бэлиэтиэххэ наада. Олоҥхо, айыылар персонажтарын сөрү-сөпкө көрөн, оҥорон, толкуйдаан таһаарбытын киһи сөҕөр эрэ. Горнайдар олох бу проекка олох эһи бастакыларгыт. Онно бу фонд культурных инициатив бу маннык кыра туохтар улаханнык ылбаттар эбит. Бастакы курдук буола ааллыбыт аны туран бу граммытыгар. Оттон уонна үлэлээн бардахпыт этаптарга тыыран. Онуттан аан бастаан бу маны көрөн бараммыт биһиги олох паникалаабыппыт. Тоойутаххына наһаа элбэх хуруллубут этэ манныкка өрө түбэһиэхпит дии санаабатахпыт. Онтукпут тоҕора бу календарнай пламмытын көрөн бараммыт олох паникалаан бараммыт өссө аккаастаары гыммыппыт. Ону та администрацияттан культура, духовность уонна Ксения Михайловналаах кэлэн ото биһи көмөлөһүөхпүт, барытыгар ото маннык хайыахпыт диэн уже үлэ хаҕаланнаҕа дии. Үксүн бу грант оҕолору кытта үлэбит. Уонна улахан дьоҥҥо үлэбит сеп. Ону буолла аан бастаан бу бастакы туоҕа буоллаҕына классный час диэн 400 оҕону хабыахтааҕа эбиппит. Вот, бу кылаас чаастары ыытаммыт школаларга сылдьаммыт, биһи мантыкпытын почти что толорон эрэбит. Бу олох, бу олох үчүгэйдик бара турда. Ольга Алексеевна, Семен Петрович Данилов аатынан школаҕа билигин уже хэттистэн 11 кылааска кэллибит. Эппитин курдук балаҕан ыйыттан ал хэттистэн үһэ класстарбытыгар хас биирдии класска хас понедельник аайы кэлэннэр класс чаһаныттылар сөп. Онтон булаан оннук биһиги үрдүктүк сыаналыырбыт диэн биһи оҕолорбут элбэх саха итэҕэлин биллилэр. Били иччилэрин кэпсииллэр олус үчүгэйдик. Уонна олоҥхо геройдорун олус үчүгэйдик биллилэр. Холобура бу хас биирдии оҥоһугу тутан-хабан көрдүлэр. Уонна биһи бу улууспутугар маннык талааннаах маастардаахпыт эбит диэн биллилэр. Музейдаахпыт эбит, киэн тутта ыалдьыттарбытын манна илдьиэхпитин сөп эбит диэн эмиэ үчүгэй баатык биллилэр. Кинилэр хайдах айылҕаны көрдөрөллөрүнэн ити иччилэри 16 иччилээх байанай иччини көрдөрбүттэрин олус интэриэһиргээн көрдүбүт оҕолору кытары. Уонна маастар бээтин импровизациятын диэххэ дылы олох интэриэһинэй. Ата үчүгэй байтык таппыт этилэр. Холобур, ол курдук уот иччитин ойуулаабыт этилэр. Ону бээлэрэ краскалаабыт этилэр кыһылынан, от оранжевый өҥүнэн краскалаабыт этилэр. Ону көстөр это, биллэр это бу уот иччитэ диэн. Ити тутан хабан көрдөхө олох атын. Аны еще мин марын күөх боллох иччитин көрбүппүт. Оны барта үчүгэй баайдык нучылы теха детализованный баайтык. Аны көстөр уна билэҕин бу күөх боллох иччитэ буоларын. Онтон бу юный мастер диэни буллаҕына биһиэхэ хата биһиэхэ бу утары бараннар ити гимназия интерната бар дии. Ол оҕолоругар биһи юный мастер диэн бу кружок ыыта сылдьабыт. Ону хорох оҕолору аҕаламмыт ити граннан ылыллыбыт. Станоктарга, туохтарга оҕолору бээлэрэ оҥорон үөрэн-көтөн бараллар, хороҕор бу бээлэригэр баран оҥотторобут. Ото оҕолорго оҥотторор үлэлэри бээҕит билэҕит, оннук били туох буотах ба. Поделки, сувениры, били бээлэрэ туу кыракый туохтарынан диэн. Мен кырдыкпына үшөй, онна өссө кырата үөрэннэхпинэ уже привычка буолар. Снеговик оҥорбуппут. Снеговик, балык. Онно били оннук туох оҥорбуппут. Онно мен выжигание. Отон бастаан выжигание оҥорорбор выжигание үшөй. Ну, кырата туоҕа итийялар. Олеһин. Онно мен үөрэннем бэйэм маннык хайарыскай уонна элбэхтэ үөрэммитим. Интэриэһинэй. Бэйэ дьиэлээх-уоттаах айар үлэҕэ ураты күүс биэрэр. Бигэтик сананаҕын. Дойдубут президенэ маннык дьарыктаах дьону өйүүрэ олус кэрэхсэбиллээх. Бу курдук, дириҥ ис хоһоонноох үлэни тэрийэр, горнайдарын аатырда тураллар. Сэттэ сыл устата улуус туризм сайдыытыгар биир дьоһун миэстэни ылан, улуустааҕы туристическай маршрут реестригэр киирэн, туристары саха сиэринэн, өбүгэ үгэһинэн алгыстаан, арчылаан көрсөллөр. Бастакы реакциялара уопсайынан үөрэллэр аҕай хэп. Онтон буоллаҕына дьэ билиһиннэрэн бараммын маны арыйдахпына, бу аан арылыннаҕына элбэх оо диэбит саҥаны наһаа элбэх истэбин. Просто соһуйаллар. Били манныгы өрө көрүөхпүт диэн вообще төбөлөрүгэр хуох быыла. Ону бастакы маннык реакциялара хайдар киһини маннык өрө хайыыр аҕай. Валерий Моисеевич, Сиэн Харах уонна Антонина Николаевна Дьасковскайдар ураты дьарыктарын көрбүт эрэ. Билиитэ-көрүүтэ кэҥиир. Кэрэ эйгэҕэ тардыһыыта күүһүрэр эбит диэн түмүк оҥоруохха сөп.